Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik, pada kesempatan kali ini kita akan sedikit membacakan fatwa-fatwanya Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitabnya Al-Azkar yang mana mengenai zikir. Faslun ajma'al ulama'u ala jawaz dzikri bil qalbi wal lisani lil muhdithi wal junubi wal haidi wan nufasa. Sepakat para ulama bahwa bolehnya berzikir menggunakan hati. Ya, maksudnya di dalam hati ya. Zikir itu boleh di dalam hati. Misalnya ketika kita membaca astaghfirullah, astaghfirullah, Allah, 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 subhanallah wa bihamdi, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Jadi itu zikirnya boleh. Ketika kita membaca la ilaha illallah, maka di dalam hati itu boleh. Wabil lisan, begitu juga dengan lisan. Ya. Tetapi yang zikir yang paling hebat itu adalah zikir yang dalam hati. Ya, zikir yang ada di kalbu kita. Walaupun lisan kita berbicara hal-hal yang sifatnya tidak berzikir, tetapi hati kita selalu berzikir. Itu yang agak sulit ya, kecuali orang-orang yang makamnya berbeda dengan orang-orang yang awam. Kalau sekelas kita yang orang awam, ya di lisannya berzikir, tapi hatinya ya kurang berzikir. Makanya orang-orang yang ahli tasawuf itu setiap detiknya tidak lepas daripada ingat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Wabil lisan, dan boleh juga orang yang berzikir itu ya menggunakan lisannya. Ya. Allah, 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 Allah. Yang pertama di hati, yang kedua di lisan. Walil muhdis, begitu juga dengan orang yang berhadas. Orang yang berhadas kecil maupun besar. Ya. Dia dalam keadaan hadas ya, dalam keadaan berhadas. Baik itu hadas yang kecil maupun hadas besar. Maka dia boleh untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak haram. Wal junub, begitu juga orang yang dalam keadaan junub, janabah. Jadi kalau seandainya dia ada mimpi basah dan mimpi basah kemudian dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala menyebut nama-nama Allah, maka itu tidak dilarang. Itu sepakat para ulama. Wal haid, begitu juga orang yang dalam keadaan haid. Nah, orang yang dalam keadaan haid, walaupun dia tidak salat, walaupun dia tidak baca Quran, begitu kan, tetapi dia tetap diperbolehkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wan nufasa, begitu juga orang yang nifas. Nah, orang yang baru melahirkan kan masa tunggunya 40 hari, 40 malam. Dia tidak boleh salat, dia tidak boleh puasa, dia tidak boleh baca Quran. Nah, bagaimana kalau zikir? Maka zikir pun diperkenankan dalam syariat Islam. Wa dzalika fit tasbih wa tahdili wa tahmidi wa takbir was salah was salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'ai wa ghairi dzalik. Begitu juga dia diperbolehkan juga, ya, sepakat para ulama bahwa boleh juga bertasbih, bertahlil, bertahmid, bertakbir ya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya, ketika takbiran dia baca Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila, dan seterusnya. Maka itu diperbolehkan. Ya, wassalati ala Rasulillah, dan begitu juga ketika bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Begitu juga ya. Wa du'ai, dan doa. Jadi orang yang dalam keadaan junub sekalipun ya boleh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Walakinna qira'atul Qur'an haramun 'alal junub. Akan tetapi membaca Al-Qur'an itu diharamkan. Atas siapa? Atas orang yang dalam keadaan berjunub, sedang mimpi basah setelah berhubungan suami dan istri, maka orang yang seperti ini diharamkan untuk baca Al-Qur'an. Ini mazhab Syafi'i ya. Wal haidi, dan diharamkan juga kepada orang yang haid. Maka orang yang haid
sama saja dia tidak diperbolehkan untuk membaca Al-Quran. Wan nufasa, dan orang yang dalam keadaan nifas. Sawa'un qara'a qalilan aw katsiran hatta ba'da ayatin. Sama saja dia membaca ayat Al-Quran itu sedikit maupun banyak. Ya, dia membaca ayat sedikit ataupun banyak, ataupun sebagian ayat Al-Quran yang ia baca. Nah, ini ya. Wa yajuzu lahum ijra'ul Qur'ani 'alal qalbi min ghairi lafzin. Ini dia. Dan boleh memalingkan Al-Quran itu, ya, Al-Quran itu ke dalam hatinya tanpa dilafazkan. Ini bagi orang-orang yang hafizah, ya. Orang yang hafizah kadang-kadang dia dalam keadaan haid atau dalam keadaan nifas, dia tidak diperbolehkan untuk membaca Al-Quran atau memurojaahnya gitu ya. Tetapi dia boleh memalingkan itu ke dalam hatinya. Tapi ini mazhab Syafi'i, ya. Dalam mazhab yang lain diperbolehkan untuk mengulangi atau mengajarkan Al-Quran walaupun dia dalam keadaan haid. Nah, kalau misalnya dia dalam keadaan haid selama 14 hari misalnya begitu kan, dia tidak mau murojaah hafalan Qurannya, kabur itu Al-Quran. Wa kadzalika an-nazaru fil mushaf. Begitu juga, ya, untuk melihat Al-Quran. Gitu ya, boleh. Jadi boleh orang yang dalam keadaan haid, orang dalam keadaan junub itu melihat Al-Quran. Wa imraruhu 'alal qalbi, ya, dia melewatkan dalam hatinya. Artinya membaca dalam hatinya. Qala ashabuna, menurut mazhab Syafi'i, kata Imam An-Nawawi rahimahullah, wa yajuzu lil junubi wal haidi ay yaqula 'inda al-musibah. Boleh bagi orang junub atau boleh juga bagi orang yang haid, dia mengatakan ketika dia tertimpa musibah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini kan doa nih. Inna lillah, sesungguhnya milik Allah, sesungguhnya kita adalah milik Allah, dan kita juga kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, pulang kampung lah, ya. Ini kan dalam Quran. Maka orang yang ketika ditimpa musibah, walaupun dia dalam keadaan junub, walaupun dia dalam keadaan haid, walaupun dia dalam keadaan nufasa, dalam keadaan nifas, maka dia boleh mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atau ketika dia dalam keadaan berkendaraan, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Atau dalam keadaan itu Al-Quran, ya, dalam surah Az-Zukhruf, ya, ayat 13. Atau ketika dia berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kenapa? Apabila dia itu tidak meniatkan dalam hatinya itu untuk membaca Al-Quran, ya, tidak meniatkan untuk tujuannya itu tidak membaca Al-Quran, tapi cuma untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu diperbolehkan dalam syariat Islam. Wallahu taala alam bisawab.